Assalamualaikum jigitler. Jigitler. Короче, мына гайлар бар ғой, жолдың мынағында тұр, не? Мынағында тұр, мынағына өтіп алып, машина тоқтатады. Не ақы бар? А? Не ақы бар? Ассалаумалейкум. Не хабар, брат? Қана. Ассалаумалейкум. Амандасайық. Пагон болсаң да. Пагон болсаң да амандасайық, қолды алайық. Адамбыз ғой, өлеміз ғой бәріміз. Сендер нешін жолдың мынағында тұрып, мынағына өтіп машина тоқтатасыңдар? Себеп, я сабаш көрейін деп тұрсыңдар ма? Ha? Ha? Жаз сен толтырасың. Осында. Мына танымайды мені, сен танисың. Қазір мен зат кетем, жіберем мынаны. Жо, тоқта. Сен машин былай тоқтатасаңыз да. Ассалаумалейкум. Удостоверение көрсем бола ма, братан? Тоқта. Қазір саған обращение жасаймын, күте тұр. Отағымда жасалмайсың. Сен кімсің? Кімсің сен? А? Кімсің сен? А? А? Кімсің? Тоқта. Ұстайын деді ғой. Қотағымды жеме. Маған бар ғой, мен оқып праваны аламын. Сен де оқымаймын. Сен оқымағансың, не? Оқымағансың сен. Не болды саған, не керек? Сен неге бұлай тоқтады? Қарапайым адамдарды тоқтатасың. Та сен бұлай тосың бұлай емес пе? Ан жаққа өтуіңе ақың жоқ қой сен. Көке. Ха? Тұршаш. Көке, болады, тұршаш. Білмейміз, заңды вообще білмейміз, не? Бір түрінде білмейміз. Кедірге келтіргенде мен сендерге дұрысын айтып отырмын. Неге айтпаймын саған? Саған айтқан жақпай сабашқа жағатсаң, а? Сөйлеңіз бар ма? Бұлар бар ғой, қорқақ бұлар. Тоқта.